Risampun upacara nyiramin miwah ngeringkes sani pinaka edan dudonan pitrayatnya katurang majeng sang palatra Ratu Biang Igusti Ayu Switri Suyasa pinaka ibun Sri Igusti Ngurah Arya Wedakarna Mahendradata Wedastra Putra Suyasa III kelanturang antuk ngemargiang upacara ngajum mepetik miwah ngaskara kemelatin oleh keluarga ageng Puri Tegakori rumasuk semeton saking Jembrana miwah Buleleng. Upacara kepuput oleh Ida Sri Begawan dalam Agra Segening saking Geria Tegakori Sanggulan Tabanan. Sajroning pemargin karya sanes sederhana puniki maunteng dahat mautama manutin wasiat saking Ratu Biang selami ipun maurib. Tiosan punika manut pewarah dualse saking Geria inggih punika ring tanggal 10 Juli kemargiang upacara pelebon. Santukan sampun nampekin pamidabdab nyanger rahina jagat galungan kejantenang nenten akeh dualse becik. Punika sani mawinan saking paiketan puri mutusang indik pemargin dudonan pitrayadnya kapuputang sedurung rahina galungan sekadi sani kebaosang oleh manggala perwarta kekarya Sri Igusti Ngurah Wira Wedawitri sani maosang sang swargi sekadi sampun ngicenin pemargi mangda upacara presida memargi antar pinaka pratisentana saking Ratu Biang indik galah pemargin upacara sampun kaicen galah sani pinih becik. Sang palatra seder ing tanggal 7 Juli kali tali siongolas nemonin rahina otonan saking putun sang palatra inggih punika Igusti Ayu Kanaya Tribuana Tunggadewi. Rauh mangkin sampun ngamulihang dualse dahat becik ring tanggal 9 Juli antuk ngomargiang nyiramin layon radis tanggal 10 Juli kelaksanayang Agnihotra miwah meperas kelanturang ring tanggal 10 Juli antuk upacara pelebon radis tanggal 13 Juli pemargin upacara mecaru ring puri samian pemargin presida memargi antar sedurung rerahinan jagat galungan. Ida Sri Begawan dalam Agra Sagening Taler Ngwadarang samian edan ring dudonan karya manutin atiwa warih dalam sani kedasarin antuk putusan Mahasabe Pasemetonan Ageng Nararya dalam Benculuk Tegakori. Rai Gusti Wedakarna pinaka penglingsir ring organisasi warih dalam Tegakori saha taler kedadosang tetuladan angge ring pemargin upacara puniki. Punika mawinan Geria ngicenin pewarah-warah indik upacara antuk ngawigunayang kajang kawitan kesatria dalem rumasuk nganggen serana bade kacinayang antuk tumpang solas miwah lembu putih majeng pemargin sang palatra. Tiosan ring dudonan pemargin upacara sang palatra kejantenang sampun nelebang swadharma. Ratu Biang Igusti Ayu Switri pinaka prameswari saking tokoh PNI Bali Sri Wedastra Suyasa sanetalar pinaka pengrajak organisasi kesatria dalem Arya Tegakori ring Nusantara saha pinaka sinalih tunggil tokoh parisada Indu Dharma ring era Bung Karno. Dani sede ring tanggal 7 Juli kali tali siongolas ring ICU RSUP Sanglah miwah sampun nanin metambel kantos ke Singapura. Tim Liputan Bali TV.